Ita prontu, bainhira kuandu ita tun ba terrenu apoiu seguransa, ita ho Informa de'it ba telespetadór sira katak ohin loron, loron 19, fulan Maiu, preparadu. 2023. Ha'u hanoin iha múzika, karik iha. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste lubuk ida. Tanba ne'e orden husi komandante unidade karik imi tau para bele parada bele halo. Telespetadór sira, selebrasaun ida-ne'e iha resintu Unidade Espesiál Polísia Web Kota Dili. Telespetadór sira, ami hakarak informa ba ita katak ohin loron membru sira ne'ebé atu desloka ba iha munisípiu hodi fó seguransa másimu ba iha eleisaun parlamentár tinan 2023 maka husi Polísia Unidade Espesiál Web maka hanesan CSP, no mós Polísia BOP, Batallaun Orden Públiku, no mós CSP, Oke. inklui mós Parada. no mós Atensaun. Polísia Nasionál Timor. Firme. Tanba ne'e telespetadór sira, atu hatene informasaun. Ei, ó. Ita bá akompaña hamutuk. Ita hotu hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi prepara ita-nia efetivus atu nune'e bá apoiu seguransa iha munisípiu sira. Hahú husi dia 19 de abril to'o mai horisehik, ita fó ona ita-nia esforsu tomak hodi garante kampaña ba eleisaun ninian la'o ho susesu. Hanesan Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál, hakarak hato'o parabéns ba esforsu tomak ne'ebé mak imi ida-idak fó ba komandante sira, imi-nia lideransa hodi maneja no organiza seguransa ba iha kampaña ne'e. PNTL hanesan forsa seguransa ida ho ninia misaun atu defende legalidade demokrátiku, garante seguransa ba sidadaun sira, bens no proteje direitu sidadaun sira-nian, tuir termu ne'ebé estabelese iha Konstituisaun RDTL, artigu 147, no lei sira seluk. Ita mós iha diretiva konjunta ho númeru 001 MD MI/GM/4/2023, asinadu husi ita-nia Sua Exelénsia Ministru do Interior no Ministru da Defeza, iha dia 3 de abril de 2023, ne'ebé fó forsa mai ita liuhusi apoiu ne'ebé mak fó husi ita-nia parseiru F-FDTL, tanba hola parte mós apoiu ba servisu seguransa ninian. Aleinde ida-ne'e, iha ona orden operasaun ba eleisaun parlamentár nian ho númeru 142/CO-PNTL/5/2023, hodi haforsa ita-nia planu iha terrenu tuir ida-idak nia kondisaun jeográfika no estratéjia hodi bele asegura tuir planu no intensaun Komandu Jerál ninian. Husi referénsia ne'ebé temi iha leten, ita mós hetan akompañamentu husi observadór sira ne'ebé mai husi nasionál no mós internasionál, ne'ebé hatudu katak mundu internasionál akompaña hela ita-nia prosesu hirak ne'e. Tanba ne'e husu atu imi hotu mantein dixiplina, profisionalizmu ne'ebé ita kuda ona hodi gaña konfiansa mundu internasionál iha prosesu demokrátiku ida-ne'e. Nune'e, hanesan Komandante Jerál, hakarak apela ba estrutura tomak iha Komandu Jerál to'o munisípiu atu hatudu ita-nia responsabilidade ida ke forte liután hodi servisu maka'as Em koordenasaun ho ita-nia parseiru sira, karik nesesáriu, iha situasaun difisil, no mai ita atu kontribui dala ida tan, hodi hatudu saida mak ita halo ona iha eleisaun prezidensiál no situasaun ne'ebé mak hakmatek. Atu nune'e ita-nia komunidade sira bele ezerse sira-nia direitu ho seguru no hakmatek, sein iha ameasa husi ema seluk iha eleisaun parlamentár ne'ebé mak sei akontese iha dia 21 de maio 2023. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.